Let's give God a hand this morning. We greet every brother, every sister this morning, young and old, in the precious name of the Lord Jesus Christ. We are certainly happy to be in the house of the Lord. Amen. Amen. Paul siye nje elizwi likaThixo emveni kokusinike izaziso kodwa ngokuba siye elizwini likaYehova ngexesha atmosphere isamvuma. Ngokwenene nangenyaniso into esizeleyo enkonzweni lelizwi likaThixo. Ezinye nezinye ziyakhala. Eyona nto ingudoqo ilizwi lakhe. Ngoba lona linguye. Ilizwi lakhe linguye, akunakuhlula uThixo ezwini lakhe. Amen. uThixo lelizwi
dwenyele. Ekuqalekeni wayekhulizwe, ulizwi ekuthixo, ulizwi ekuthixo. Khange kubekho nayo into ethe yabakho emhlabeni nasezulwini ingakhange ibekho ngaye. Ungumdali wento yonke esiyibonayo nesingayiboniyo ekhona ehlabathini. Wayidala ngezwi. Wayidala ngezwi ngoba izwi liyadala. Mayibonge Inkosi. Amen. Ithi ke ngoku iBhayibhile unguyizwa longuye namhlanje, unguye naphakade, akaguquguquki. Imo zingaguquguquka zona, kodwa yena akaguquguquki. Yena uguqula imeko. Yena uguqula imeko. Incwadi ka-Isaya eqhelekileyo isahluko ngu-53. Incwadi ka-Isaya 53, ivesi yabayisixhenxe. Ivesi ezabayisixhenxe. Isaiah chapter 53 verse 7. I'm going to try to mix the language. Isaiah 53 verse 7. Hallelujah. And then thereafter, John chapter 1 verse 29. Amen. Today I want to speak about the simple thing, this matter of Jesus Christ. Hallelujah. Namhlanje ndizawuthetha ngento nje eqhelekileyo ebizwa Yesu Kristu. Mayibonge Inkosi. Ngoba bekhe ndathembisa unyaka uyawude aphele. Siphethe lo mcimbi kabani? Sikhona bendle. Siphethe umcimbi kabani believers? Yesu Kristu. Ezinye ngabantu abangenela. Eyona nto sithetha ngayo ubani na? Yesu Kristu. Funeka ahlale phaa. Ukuze amaxesha amaninzi sigquba phane. Emveni koko sibhude. Amen. Isaiah 53 verse 7. Brother Bite, ndiyakho mzalwane. Incwadi ka-Isaiah chapter 53 verse 7. Amen. Verse 7. Wakhandaniswa, wazithoba, engawuvuli umlomo wakhe, njengemvana esiwa ekuxhweleni, nanjengegusha esisidenge phambi kwabatholi bayo. Akawuvula umlomo wakhe. He was oppressed and he was afflicted, yet he opened not his mouth. All these things happened on him, but he never opened his mouth. He is brought as a lamb to the slaughter. He is brought as a lamb to the slaughter. Not as a goat, but as a lamb. And as a sheep before the shearers is dumb, so he opens not his mouth. He opens not his mouth. That is one character we want to speak about this morning, is the character of the lamb. The character of the lamb. Hallelujah. Jesus Christ came as a lamb. Hallelujah. John chapter 1, verse 29. John chapter 1, verse 29. Amen. If you have got it, shall I hear amen? Somebody know the word. It's in English. The next day, John sees Jesus coming unto him and says, Behold, the Lamb of God, which takes away the sin of the world. Amen. Hallelujah. Amen. Behold, the Lamb of God, which takes away the sin of the world. Brother Bati. Yohane isahluko sokuqala ivesi 29. Yes, sir. Ngengomso uYohane umbona uYesu esiza kuye, athi, nanso imvana kaThixo, ethwala isono sehlabathi. Our heads bowed, our eyes closed. Brother Bati, bless the word for us, please. Bawetholile ilizwi lakho Nkosi, silifundiwe Yehova msilunguleyo, silivile Yehova msilunguleyo, lenzelwe Yehova lihlale njengembewu emhlabeni olungileyo Thixo wam.
wandise-ke Yehova ngesiyonke iziqhamo zivuneke ngo-100%. Sicela kuwe Yehova ngesiyonke siphinde nezilabo usikele lo mfundisi uzawuthi ungene kuye ushumayele kuye ungqinile ilizwi lakho usikelele Yehova ngegama lenkosi usikelele ngoYesu Kristu usithi Amen. God bless you. Believers, you may enjoy the comfort of our seats. Singahlala phansi. Amen. Whilst I remain standing. I greet you once again in the name of the Lord Jesus Christ. Sangulisa kakhona egameni lenkosi Yesu Kristu. May God be with you. Ndavuya ubona uMamhlehle phaa emva. Inkosi kusikelele mama promise isandla kuyandiva. God bless you. Amen. Give God a hand for Mamhlehle. Amen. Ukhona umuntu ofika namhlanje for the first time ukuza apha enkonzweni oqalayo ukuza uba ukhona icela uphakamisa isandla ukuba akakho siyaqhubekela. Uwe my sister? All right. Kuba uphethe umntana benza ukuphakama kodwa ke nyusa nteso sakhe. Amen. Now give God a hand. Lord, in His name. So before we welcomed you, you were visitors. Now that we have welcomed you, you are no more visitors. You are part of us. Hallelujah. Akunaba ivisit okokoko. Hallelujah. No, uzaba ivisita nje uphelele. Uzinze wakhufura yonwabi. Hallelujah. Xa besithi amen na uthi amen. Xa bengatsho kodwa uyayiva wena lento ungabalindi usekhaya ukhuphe wena amen. Ungabi nentloni ngoKristu. Behold the Lamb of God which takes away the sin of the world. And this morning ndifuna uthetha the four characteristics and the fourfold nature of Christ. Fourfold nature of Christ. Ndifuna ukusebenzisa i-creatures ezi-4 ukubonakalisa imvelo kaKristu. Ndizawusebenzisa i-creatures ezingaphi? Ezi-4. Uba ixesha landivumela namhlanje ndifuna usebenzisa ezo creatures. Ndizame ukuba kuyifundisa le nto kunokuyishumayela. Amen. Sizokwazi ukuthi siqonde sabe sidatele enzulwini wena xa sisenza ngolu hlobo. Ngoba eyona nto ingamanye ihlele entliziyweni yami intoba sazane noKristu. Sikhona lapha endlini guys. Ukhona ukwazana ngecawa. Okanye wena ube ngcono ukuthi hayi asiyo cawa inkonzo. Wazane nenkonzo. Ikhona nokwazana nomfundisi. Kodwa ungazani noKristu. Hallelujah. Ukhona nokwazi uGaqosiseko ngecawa kodwa ungamazi uKristu. Ukwazi nomdumisa. Umenze usiyakudumisa umcengcelezo yomkhulu. Benevayivayi xa umenza. Kodwa uKristu ungamazi. Nantso le crisis sikuyo. Ukwazana nezinto zonke kodwa uKristu simphose. Hallelujah. Simphose uKristu. Ngokwezibalo uYesu Kristu uThixo wayebonakaliswa esenyameni. John chapter 1 verse 14 uthi kwalo lizwi wenziwa abayinyama. Ulizwi wenziwa abeyinyama. Yabe sithilo mos ekuqalekeni ulizwi wayekho. Ulizwi ekuThixo, ulizwi ekuThixo. Uye odale yonke into, ulizwi. Uye odale. So lalizwi ithi iBhayibhile wenziwa inyama. Wazokuhlala phakathi kwethu azova ubunzima esibuvayo. Hallelujah. And ukuza kwakhe uze kwanyanzeleka intoba asuke kwimo kamoya
aze kwimo efana nawe khona ukuze azokwazi ukuhlangula wena. Ebengakwazi ukusihlangula engafani nathi. Sikhona right? Ebengakwazi ukusihlangula ekumuka moya ngoba umoya awukwazi ubethelelwe eKhalvari. Umoya ukwazi ukuthwani? Awutshiceleki umoya. Umoya unikwa vinika. Akunawukwazi ukutyakatya umoya. Kwanyanzeleka uYesu Kristu aze kwimo yenyama khona ukuze obunzima befana buviwa sithi akuthathele kuye. Haleluya. Ilapho lento kaYesu Kristu ukuthi ububi ebefana bungamela thina wathatha yena indawo yethu wambi khona ukuze obethu ububi bususwe sishiyeke sibahle. Sishiyeke sinjani? Sibahle. Wathi eze ecocekile wathatha konke ubuyuku bethu khona ukuze thina sishiyeke sicocekile. He took all the disgrace so that we can have the grace. Hallelujah. Amen. Badeleka baphatheka kakubi khona ukuze wena nawe sizongena in the glory of God. Amen. That's the grace of God. Lubabalo kaThixo olo. uThixo athi ithabatha indawo yakho ngoba kubefanele nguwe omqoqwa pha eKhalvari. Cha ngenxa yoba ndikuthandile ndakwenyula phambi kwemihlabathi lisekwe. Ndizawuthi wena kawuphume eqaleni mna ndingene kulaa ndawo yakho. Haleluya. Yiyo ke le nto ibizwa ngoba lubabalo. Uthi ngoku ufanele uba ugwetywe uyofaka kwesimnyama. Aske kube umuntu ovelayo athi akuzokuhlawula nesenti. Ndizawungena kwezihlangu zakho wena uphume ndimozawungena ebubini ebefana kungene wena. That is called grace. And the word grace means unmerited favor. Uthandwe ungathandeki. Hallelujah. Uthandwe ungathandeki. Andithi mosinjalo lonto bakhona ngamanye abantu esivele singabathandi nje ungayazi uba uthini. Ubomi bakho akumthini kodwa khange kwenzeke. Hallelujah. Imvelo nje yethu bakhona ubaba lo uyathandeka lo akathandeki. Ude utsho nawe uba hayi Nkosi yam khangadenzeke. Khangadini? Khangadenzeke. Kanti uba sibele ubuchule singamaXhosa sibele endawo ethi andimnki. Andimthini? Andimnki. Abekhaya mos yinolanqani. Wazi ungamtyi ufuneka umthini? Uba kaseleki uzamphunga. Uyavakala mosana? Kodwa eyona nto ezamshiyeka yenzekile uzamthanda. Uzafuneka umtheni? Uba kumtyi kuzafuneka umsele. Uba kaseleki uyakoma uzamphunga. Bishushu uzamane uvuthela wena. Umanibetha. Galele nasesosini kodwa ekugqibeleni uzamthanda. Haleluya. Lezi zidaba ezifanayo nje nonke ningabangqele igrace kaThixo nizawuthandana. Iyavakala mosana? Ngoba kaloku akunaze ukuthi uyamthanda uThixo kodwa ucaphele umdadi wenu, ucaphele umzalwane wakho. Khona intlaka. Haleluya. Siyapha sonke right? Uba ke wathi ndiyamthanda uThixo, haleluya, uthetha nangezizwini kodwa unomzalwane ongathethiyo naye. Ukhona ongathethi inyani. Ikhona i-ex kababa. Ikhona? Yes. IBhayibhile inendawo ethi wasithanda uThixo. Wasithini? Singalungelanga uthando. I'm serious. If I can challenge us, not you, challenge us. I would say, xa unocinga nje ngawe ubomi nje bakho kwawuvuka kwakho kusasa nje ingcinga that went through your head. Ingaba sekufanele usuku likaThixo. Haleluya. Izinto nje xa uvuka kwakho sasa uqonda uba mna namhlanje ndivuke ndigqibelele.
Yabona umuntu onjalo abantu benza mhlawumbe ezansi kwayo. Umuntu othi uvuke namhlanje na when I woke up I was a perfect person. Hallelujah. If ukhona umuntu onjalo saguqa phansi kwakhe. So but what we do know, the Bible says, we all have fallen short of His glory. Amen. Hallelujah. Amen. And because we have fallen short of His glory, we need His grace. Amen. Because we have fallen short of the glory of God. It means for us to get to His glory, we need His grace. And how does He bestow that grace upon us? By coming from heaven and come down on earth and take your place. Amen. Hallelujah. Amen. And He can't do that, taking your place, if He comes in the nature of a goat. We're going about to go back. You're going to go back. Mama said, "You got us with You got us here." Yes, let me remind you that cannot even tell again. Your book. Abanye mhlabaza weqhabiva. Lendaba ibhoko uyayifaka kule kampa. Yona decide ibhoko ingacelanga umuntu ungena kwikampa eseneje. Ingafiki ibuke nje lapha. Itye into kulaka. Ngeli xesha bekuthiwe mayitye. Ibhoko njalo. Okwesibili ibhoko izawuthi ngoku ihamba phezu kwengca. Ibhoko iyeke le. Ifuna ukhwela emthini. Ifuna uthini ibhoko? Ibhoko kaloku ibhoko inomoya wempakamo. Ibhoko inomoya wentoni? Inomoya wempakamo. So that's why we must actually be careful ukuthi singabi nempakamo. Hleze ukuthi kanti songanyelwe umoya webhoko. Hallelujah. Bakhe waphakama uzibone wena ungcono kunabanye abantu. Yazi uba ibhoko ihleli kuwe. Hallelujah. Yazi itsokwe ibhoko ihleli iyakulawula. Yabona xa udibene noKristu mambolongwane uyayeka uba uphila ubomi bakho. Uyayeka uphila ukuzithandela. Uba nguye ophila ubomi bakhe kuwe. So nebhoko umoya webhoko phezu kwakho. Uzawuyeka uphila ubakubo. Uzawuphila ubomi bentsokwe. Hallelujah. Uzawuphila ubomi bantoni? Bentsokwe. Amen. Ibhoko ihleli nje noba uyayikrwela nje iyascream ibhoko. Ihleli nje iyashouta ibhoko. Ihleli nje yathi iyashouta. Irawuthi ibhoko. So the same with umuntu ohleli nje uyangcola. Umoya wento lo. Na uYesu Kristu akakwazi ukwakha zange ukuza as ibhoko. Kuye kwanyanzeleka as imvu. Imvu injani ke yona? Hallelujah. Nathi lokho besithetha ngayo siqala kuyo. Brother becelile ke aliyana uzakwazi uposta pha. Masiqale ngemvu. Sinobona ngantoni ngemva? Ngemvu. Jonga uYohane uthini pha? Ufunda verse before. Ithi uYohane ubhizi uyabhaptiza eJordan. Whether it's Yohane? The Baptist. And then now efika uYesu Kristu. Efika kwi-service ye-baptism. uYohane ebhizi ebaptize. Yakhumbula ke istory sikoYohane. uYohane ufika phambi koba uYesu Kristu afike. uYohane ufika esandulela ukufika kukaYesu Kristu emhlabeni. Thixo Nkosana abantwana bakaThixo. uYohane akazange azochitha isithukuthezi emhlabeni. Udalelwe wabekwa emhlabeni ukuze enze umsebenzi wokwandulela ukufika kukaYesu Kristu. Hallelujah. So ukufika kwaYesu Kristu emhlabeni ukuqala kuye kwanyanzeleka ukuba kubekho umuntu omandulelayo. Laa muntu omandulelayo ubizwa ngokuba ngubani? uYohane. And uYohane uzalisekisa izibhalo ezibini. Esinye sazo sithi xa sithetha nantso ke ilizwi lidanduluka phi? Entlanga. Kuthiwe mayithweni indlela. Iyavakala moseno, right? Now uYohane xa ekuzwa fanele ubani wena uthi uyalulela lizwi.
Amen. And then uYohane ulungisa indlela yalo uzawuza emveni kwakhe. Ude athi kwiivesi ezingaphambili, njengoba mna ndiqhuba ngolu hlobo nje, ukhona ozayo uza emva kwakho, kodwa utanci ku. Kodwa isibhalo simandi. Uza emveni kwakho, kodwa which means ebengaphambili kum already, nangona ngoku esiza. In other words, uzawubonakaliswa ngoku after mna ndibonakele, ndayenza intshumayelo, ndayenza imfundiso, kodwa ndithunywe nguye kanye kanye. Haleluya. Njengoba mna ndihamba apha ingathi ndihamba phambili, yena uze emva kwam, kanti ebengaphambili kum. Xa sifunde sasibhala ukuthi athi uYohane, yena andikwazi nokutwabulula imitya yantoni, iyavakala maselona, ngohlobo alobungangamsha ngalo lo usemva kwam. Mna Yohane, njengoba undibona ngathi ndi-powerful nje, andikwazi nokutwabulula imitya yehlangu zakhe. Hallelujah. Siyavakala mos, right? And then this is powerful. And then uthi ke ngoku uYohane xa embona uthi, behold the Lamb of God. Behold the. Ubone Yesu Kristu uhamba ngenyawo eziyi-2, akahambi on 4. But uYohane kuba enenkambiso yokhozi, ubona ingomso namhlanje. Ubona ingomso namhlanje. Sabonisa why ndisithi lo mfo uYesu Kristu uhamba ngenyawo, kodwa uYohane uthi, behold the Lamb. Ithini ngesixhosa? Nantso imvana, kufuneka kuhlale kulaa ndawo. Nantso intoni Bhilubhas? Ujonge uYesu Kristu uhamba ngenyawo. Imvana normally akunjani? Ihamba ngayi-4. So in other words, xa uYohane ejonga uYesu, ubona imvelo yantoni? Iyavakala moselo, right? So xa echaza ebahlalini, umchaza ngokwale mvelo ayibonayo kuye. Hallelujah. Siyabona sonke, right? And then ithi indoda kaThixo yale yure ibe ibisenzeka kuYohane because he had an eagle anointing. He saw Calvary already at River Jordan. Amen. uYohane ubone iCalvary ingekafiki eRiver Jordan, ngokuthi uThixo amnika amehlo okwazi ubona ifuture, ayisithathe ifuture ayizise ku-present, khona ukuze abantu abalapha ku-present bazobhenefitha from what the future will bring. Hallelujah. Siyafana mos, right? And then uYohane is bringing Calvary onto Jordan to say, nansi intoni? Nansi imvana. And le mvana ayizanga nje apho uzobukela, ine-task. Le mvana inantoni? Izokususa isono. Le mvana izosusa ntoni? Because umntu utebutyu yintoni? Siso akho nomnye ke ngoku ozawuthi ndingcono ndizelwe ebukumkanini, mna ndine-royal blood. Kwa-royal blood yasemhlabeni imdaka. Hallelujah. The royal blood yasemhlabeni athi umntu nandiwasebukhosini, hayi ndingumthembu umnebukhosini. Hallelujah. Bubukhosi basemhlabeni, and ubukhosi basemhlabeni buyasilela ngoba bunegazi elingcolileyo. Yiyo le nto uYesu Kristu kwafuneka eze without the sensation of a man and a woman. Whether he bypassed that process, because if he came via a man or a woman, igazi lakhe belizaba mdaka. Igazi kaYesu Kristu belizaba njani? Kuba bezawuzalwa ngabantu abam. Hallelujah. So into emdaka iyayizala into. Jonga ke, my brother, my sister, into ebangela into yoba uYesu Kristu angasisebenzisi isiduko sikaJoseph kungento yoba uJoseph ayinguyise. Hallelujah. And then uba ngabuzelelwe ekhaya uthatha isiduko sikamama. uYesu Kristu khange asithathe nesiduko
ngoba akazalelwanga, because uMaria ayingoni. Hallelujah. uMaria ayingoni. Isiduko ezasithathayo ndizama uku-illustrate into apha, asisebenzisi isiduko ncam, but ndizama ukubonakalisa isiduko uYesu Kristu asisebenzisela ngesikathile, ngoba kaloku ikati izala, inja izala. Iyavakala mosena. Now uYesu Kristu xa thetha uyise uthi nguThixo, so uThixo uzala. Glory to his name. Siyabona sonke right? Mandizisa apha kuthi le nto, by the way, sizelwe ngabantu emhlabeni. That means nathi singabantu. Sizelwe ngabantu abangama-ex ma. So laa nto yasenza uba nathi sizalwe sonke nje basenzile sizelwe singawo mamthambo. Uyavakala msana. So akwazi ukuyivasa laa nto. Kuyanyanzeleka ke ngoku uzalwe iyavakala laa. Yeah, let us sing all about phambili. You must be born again without knowing what you're talking about. That's what this thing is about. We were born wrong. That's why we must be born again. Because uzalo lokuqala luthe ntimfa ukufa. Uzalo lokuqala lunkonye. Siyamba sonke right? Kude kube kwingoma nasecaweni ezithi emfihlweni sonke sawahamba ngale. Ngoba sonke sinale ngqondo intoba sizelwelwe ekufeni, so sizabuyela ekufeni. Kanti xa sithe sazalwa ngokutsha siyetshintsha laa nto. Sithi asinaqiniseko uba sonke sawuhamba ngale ndlela, ngoba iBhayibhile ithe some will not see the grave, some will be changed in a moment, in a twinkling of an eye, never to see the grave. So it's not a sure thing for a believer to die naturally. But it's possible that a believer will be raptured. Believer will be raptured. To be raptured, it means lo mzimba wrong, umbi, unukayo. Hallelujah. So what le mizimba yethu iya ndithi mose sabasebenza ondaba. Right? Kukho umuntu ongamsebenzisi indaba namanzi. Andithi sonke kufuneka asebenzise, uba siwasebenzisanga amanzi uthi gqitha kukhosa. Hallelujah. So kuyanyanzeleka uba sonke sithini? Sivase. Into ebangela uba sivase yinto yoba sizelwe sakwimo yento. Sizelwe sakwimo. Yiyo ke ngoku le uJobi athi umntu into ezelwe ngumfazi. Ukhona noma mphulungwane. Sijuba senzile nje apha sincumela amande sibahle. Sibhekile. Sifaka amalaphu. Sizizinto. Hallelujah. Ngokwezibalo sizinto. Akukho mntu apha ndifuna nomakhulu umntu ozawunyusa impumlo apha anyusela abanye abantu. Mna apha ndifuna sithandane ngoba sizizinto sonke. Into mayithande into. Hallelujah. Into mayithande into. Ukhona daba. Into mayithande ngoba sonke sizi. Kaloku uJobi xa ethetha umntu into ezelwe. Into ebangela uba umntu abe yinto kuba ezelwe Siyavana mos, right? And we still love our mothers. We even have Mother's Day. But bomama nizala izinto. Ngoba kaloku into izala. And imvelo yenature leyo ikati izala ntoni? So uba uyinto uzazala. Hallelujah. Into izala. Yiyo le nto ufumanisa uba nenimba yeyento. Nomntwana unesigezo sento. So into to nto. Hallelujah. So that's why kufuneka kumane kushunyayelwa qho kuyabyana. Umunye kushunyayelwa uyakhunjuza uba hey akuphelelanga obu bunto bakho yinto yexeshana. Kukhona isithembiso sobomi obungunaphakade. Not kumzimba oyinto.
Not kumzimba wexesha. Lo mzimba wexesha kufuneka utshintshwe uzoba kumzimba ongenziwanga ngazandla. Umzimba ongenasiqalo ongenasiphelo onokwazi uphila kunaphakade ngawo. Hallelujah. Siyavana, right? So I'm trying to teach this and not preach it, otherwise I'll up your cover up. Here's a powerful thing. Ithi ke ngoku loo nto uzalwa kwakho uzelwe kunemo yento kangangoku uJobe uthi le nto igcwele. Igcwele zintoni? Hallelujah. Proviant wajonga apha eNextdoor. Ugcwele ntoni? My sister wajonga nawe nga ugcwele ntoni? So yile nto funeka sazane uba hey, xa kungathi kunzima ubhidwa zizinto ngoba zigcwele ikathazo. iBhayibhile ithi ezikathazo zithi zigcwele ngumalakane. It means, this is powerful, it means uhamba nje uyicontainer yekathazo usisitya se. Hallelujah. Savannah, right? Ndathanda ushumayela i-practical gospel, not intsungu. Uhamba nje uhamba uzibhija nathi uhamba uyicontainer yekathazo. Hallelujah. Uyintoni? Le nto abantu usithi lo sobamve nomholo wam. Zimpawu ezo zoba ugcwele. Yefana xa ungazobulisa abantu lo mholo uzamgcinela abantu. Uzazibulisa wena ngokwakho. Sikhona mosapha endlini. Uzazibulisa ngokwakho noma umpolongoyi. Umane usithi mholo umpolongoyi. Chukuni mholo umpolongoyi. Loo nto izakwenza uba sithi kufanele sikudibanise naba. Hallelujah. So umholo usugcina kuwe because ayingowakho. You can't keep that greeting. It's not for you. You must greet us, please. Hallelujah. Yakufuna la mholo wakho mompolongoyi. Futhi xa ngibulisa uncume manje. Wenza njani? Uncumo lukwenza mhle. Noba otherwise. Uncumo lukwenza. Hallelujah. Phakathi emcimbini kodwa kuphela ungakhethani makhulu, please. Now, yijonge le nto makakhwezi. Le mvelo ndiyivezayo, imvelo eyiyo. Amaxesha amaninzi sifuna ukuyidinayo. Sifuna ukuyiphikisa as if ayikho njalo. Loo nto ilibazise ukukhula kwethu emoyeni. Sikhona apha ekhaya. Loo nto yodinaya imeko yethu yenza kulibaziseke ukukhula emoyeni. Hallelujah. Now here's a powerful thing. It ugcwele zintoni? Zoba igcwele zikathazo nje nemihla yakhe. Minjani le mihla yakhe? His days are short, man. His days are short. Which means, makazi, when you turn 80, go December, January, imihla yakho semifutshane. Imihla yakho senjani? Even if you're 90 or 100, uselusana. Emehlweni kaThixo. You know why? The Bible says 1,000 years is like a day in the eyes of God. 1,000 years is like So it means, Lord, xa ungekafiki ku-1,000 awukaphili nosuku olu. Awukaphili. Uyayazi uba ngokwezibhalo, in fact, even historically, zange abekho umuntu ophila usuku. Zange abekho umuntu ophila usuku. Ngokwezibhalo, umnye umuntu waphila, I think Methuselah, waphila 900 and some odd years. Still not 1,000. Which means he fell short of living for a day. So sonke nje wasilapha nje. Asiphila usuku. Siphila amasuntswana usuku. Because our days are numbered. Sikhona, right? So this part is the this man is more than half up in Jerusalem. Yazilobo mfazi imihla yayo nefutshane ayikho zikathazo ngoba benexesha.
amandiyeke phaa asiyazi niks lento sithetha. So that's why ndifuna uyifundisa namhlanje khona ukuze sinyathele kulo mhlaba siyazi uba singobani, sisuka phi, siphi, siyaphi. Hallelujah. Sikhona people of God aba nam ke ngoku ide iBhayibhile phaa umntu unikwe intoni 70 years ubugqithile apho kube yintoni. So ndinawo abantu aba-enjoy ibhaso apha enkozini bayityupheke emabhasweni because bagqithile kwani u-70. Bagqithile kwani u-70. Nam ndiyasondela phaa. Ndiyafunela bhasi. Because ndiyabona abantu abasemabhasweni banoxolo, bonwabile. Yajonga batsumile kamanje. Bantu bandale ebhasweni. Kanti xa jongana ngapha. Zingcubile zimane jongana ngapha. Uma zityomotyope ngapha. Hallelujah. Iyavakala mosento, right? But according to the Bible, that is not even a day. 70 or 80 is minutes in the eyes of God. Hallelujah. But we promise ethi xa le mizimba ithe yatshintshwa siyakwela xa apho kungazubakho limit yemihla yophila. Sikhona naphendle apho kungazubakho umlinganiselo obuzawuphila ixesha elingakanani ngoba ixesha lizabe lingekho, izabe ingunaphakade. Sikhona na guys, izabe inguna. Loo nto ithi ke ngoku awukwazi ukuphila kunaphakade ngomzimba wexesha. Kufuneka umzimba wexesha utshintshwe uzongena kumzimba omlungele unaphakade. Hallelujah. Lo mzimba une-limitations. Kufuneka after ixesha elithile ulale. Kufuneka uthini? Ulale. Uphinde uvuke. Uphinde uthini? Kanti uThixo wenza inature into yoba uba ukuze uvuke badala neenkukhu zibe zii-alarm zomntu ikufuse ngofu. Hallelujah. Iyavakala mosento, right? So lona umzimba ugcwele sintoni kwaye imihla yayo itheni. But kukwithemba apho kungazubakho limit yemihla, apho kungazubakho mihla izaba nguYesu Kristu olilanga nomphefumlo okokoko. Hallelujah. Siyavana, right? So that's why we must be born again. Yona ndofuneka sizalwe because uzalwa kwethu ngokutsha loo nto isinika itikiti longena kunaphakade, not itikiti longena kurhola, not itikiti loba lilungu eligcweleyo. Mampolonga kodwa uThixo uyalithanda mampolonga walukhupha kulaa ntsuku. Hallelujah. Ndingagqitha phaa kulaa ndawo ikhatha abantu kakhulu. Yeah, because akungeni kwelaa cala ngetikiti likarhola elikanyangathathu. Ungena ngothando lukaThixo. Ungena ngantoni believers? Not ngamatikiti, ubuzabhatala amatikiti ungukhathiwe. Ubuzabhatala amatikiti ungubani? Iyavakala mosento, right? Umane usiya konyangathathu norhola. That's why berhona abantu naxa beshumayela. Kuthiwe nyuka nto kabani. Hallelujah. Kuthiwe nyuka nto kabani. Ufumanisa uba into kabani inyusa ilizwi kodwa umoya kaThixo awunyukanga. Umoya kaThixo uthena ugqiba kwayo urhola phaya inabantu engathethiyo nabo. Help us, Lord. Sikhona phendleni. Plus, believers, you don't have to have your name written in the church book. According to igama lakho malibhale encwadini yeqhawe. Igama lakho libhalwa kwincwadi yemfana yobomi. Alibhalwa namhlanje, libhalwe phambi koba ihlabathi lisekho ngokwezibhalo. Oh my God. Your name was written before the world began by blood, makakhwethu, in the Lamb's book of life. I want you to notice the decision on the Lamb namhlanje. In the Lamb's book of
not in the goat's book, in the Lamb's book of life. And if your name is written there, no man can erase your name. Akho mntu nothi athi andimthandi ndiyacima igama lakhe. Ekuthanda engakuthandi uyanyanzeleka uba akuyeke ngoba kufakwanga nguye phaa. Nokukhonza uThixo nokuzenkonzo kaThixo akuziswanga ngumntu, ubizwe nguThixo. Mhlawumbi usebenzise umntu ezisixhobo, but ayojob yomntu ezisixhobo, nguThixo osebenzise umntu, but oyena mntu uzisileyo nguThixo. Hallelujah. So that's why xa solapha ngaphakathi kwaNkulunkulu noba besithini into yakho noma umsini nenidyusha kuye phaa, yabona? But once ungena apha ngaphakathi, indaba iphakathi kwakho noThixo wakho. Indaba iphakathi komsila noThixo wakho. Ayonto katshomi. Sikhona ne? Ayonto kabani? Utshomi uza kulibazisa. Because wena uzawuthi unyukile abe sezantsi. Uzakuhlabela ngetone ephezulu, yena atsho ngetune esezantsi. Ufumanisa uba ezi chanti azifani. Ezi chanti azithini? Sikhona namosi, right? So that's why xa sudibene noKristu yinto individual affair. Individual affair. This is this matter of being born again. And lithi ke ngonje lento kuyanyanzeleka uba uzalwe, but awukwazi uzalwa ngokutsha uYesu Kristu engafanga eKalvari. Yesu Kristu engathana? So kwanyanzeleka uYesu Kristu afe njengemvu. Afe nje khona ukuze wena nawe sizozalwa kutsha. Sikhona mos, right? Iyavakala mos, right? Ide ithi phaa ku-Isaya, nanko kuyathethwa, kuyabethwa, kuyatakadwa, kuya-afflictwa, kuya-oppresswa, wenziwa yonke into kodwa kucwaka. Because babe nophendula biyophela yonke la process. And uphela kwayo laa nto yokutyakanywa kwakhe ibizawuthi elaa cebo lohlangulwa kwam nawe liphasalake. Hallelujah. Akho kuyavakala le nto. Uba ngabe benovula umlomo, uvula kwakho umlomo benobiza ingolosi zibatshabalalisa abantu. Iphele yonke la process yokutyakadwa kwakhe. Sisiyeke sisemdala. Kwanyanzeleka into yoba ayiyeke la process ithi yokufikelela esiphelweni khona ukuze mna nawe sikwazi ukuxoxa. I hope we're on the same page, we're getting this. And now here's the thing. In the New Testament now, John, that was forerunning the first coming of the Lord Jesus Christ on earth, he says, behold the Lamb. He says, behold the Lamb that takes away the sin of the world. That takes away the sin of it. You know, this is powerful because no man can take your sin. Only Him could take your sin. Amen. Hallelujah. What is sin about? Sin is unbelief. Sin is, I'm teaching you this morning because it's night. Sin is not drinking. Sin is not smoking. But drinking and smoking are symptoms that you are an unbeliever. Siyavana, right? Amen. Drinking alcohol ayithi sisobo kodwa uyisela i-alcohol ithi akukho zimpawu ezo ezibonisa ukuba aku siyavana mos, right? Now if you can think about that, then how many people have you sent to hell by just judging them on the symptoms? Siyavana na people of God? Are we together, right? So now this is powerful because it sends a perspective here to even right. Singangeni kulaa element of boutique. Singangeni phaa. Nasiphume kulaa shawa yobhuda. Ayinamanzi. Sakweqala. Glory to His name. Uthi uYohane, behold the Lamb. Behold the Lamb. Which means uYohane was announcing a very important occurrence. Now, aba bantu bayambona uYesu Kristu. Sikhona na people? Bayamthini? But abamazi ncakasana. Bakunye naye kodwa bamazi ncakasana. Bathetha naye kodwa bamazi. Even uYohane naye yokuqala
ebecinga ukukhazi nje kodwa uthe wawutyhilelwa ngamazulu wakwazi ukuthi ayingokhazi nje lo kodwa lo yimvana eza ithabatha isuse sonke isono sedlaba. Haleluya. Na ithi ke ngokulanda bamomsini aba bantu nje babenayo uYesu Kristu bethetha ngaye bencokola naye bengamazi iyenzeka into yoba uKristu abe khona kodwa ningamqondi. Athini abe khona kodwa masicede ke Thixo kule ndawo bantu angathi uYesu Kristu sesihambele simphose sifikile simphose sicimba sisecaweni sicimba no elaxesha lecawa lidlule. Ikholwa lokwenene liyaphuma ecaweni bawudu lingene kuKristu. Ikholwa lokwenene liyaphuma phi lingene phi na believers kuKristu because amaxesha amaninzi sibambeka enyeleni lecawa singangena enzulwini kaKristu. Hallelujah. You know believers uYesu Kristu uthi kuMatthew chapter 11 izani kum nina nonke nisindwayo nibulalekayo nisindwa yimithwalo mna ndizaninika akathi zani ecaweni akathi zani ecaweni yam nizobhalisa amagama uthi zani kum. Sikhona na people of God kanti noba akade athi iza kutshomi yakho akathi iza kumfundisi no uthi za kumKristu. Sihamba sonke na believers za kum nina nonke nibulalekayo nisindwayo zanika ntoni akukho ukuphumla outside Christ. Sikhona bekhaya akukho ukuphumla outside. Xa ungekho kuKristu uphithiziswa nazimpukane. Haleluya. Yona xa uKristu uphazanyiswa nanto engenamsebenzi uhleli nje ubhizi. Xa uzwa fanele ubhizi into kule veki bekunzima kule veki wenzeni. Haleluya. Akwazi uyibona. Sometimes it becomes even more dangerous. Uthi sophakathi enkonzweni ulapha for 2 hours. Akuyiva nento ethethwayo because wena ubhizi ngabamelwane. Abaphakathi uphuma kwenkonzo kuyabuza bafanele benjani inkonzo bemandi inkonzo uThixo bephala elisithini ilizwe Joma uthethi lomshumayeli namhlanje uthethi elisithini uyathetha kalamzwana xa seqalisile ungathi akaphinda yeke elisithini. Haleluya. Ufuna umtyholo ukhipha busy kodwa akho niche oyi-achievayo. Ungakaneli ungeno empty endlini kaThixo uphinde uphumwe empty. Ihamba mbilo. Sikhona people of God? Yabona makwezi lokuhlukana noshumayela igospel nje yokumandi. Haleluya. Funa igospel ezasineda. Ndithi uhlobo bendingene ndilulo ndiphume kukho umahluko. Haleluya. Nakubekho into ezikhiqikayo man ongena eDP. Anongena eDP namakhala nangakhiqiki. Ithi loo nto ungenanga eDP. Ithi loo nto kuthena? Ungena eDP. Masingena eDP mamumsini. Singene phi? Ungena nawo amakhala lapho eDP. Akwakhuphi ungekangeni. Akuxaka amakhala. Nalo yawazi amakhala nabantwana bedolophu inkosi yabo. Hallelujah. Yeah, say what's amakhala? You see, when you take inkomo, uyifake eDP. iDeep ine-chemicals phakuyo ezithi xa sidibene namakhalane, amakhalane angakwazi ukusurvive. Are we together now? So xa singene kuKristu namakhalane, sithi xa silapha phakathi kuKristu sihamba iveki in veki out sikhonza uThixo, amakhalane ayaziwela. Nawe ubona uzimangala ngoba into ebendikade ndizenza ziyaphunguka. Nabantu ebekade ndifana nabo abatenxileyo bayibebheka phaku. iBhayibhile enendawo ethi kukho abantu abazawususwa kuwe ungakhange wena ubasuse because uThixo uwisa amakhalane.
Hallelujah. Uthixo wenza njani? Ubuyisa amakhala. Now that's why ke ngobeliever xa kukho umuntu ofikayo emamphulongwane ungayilindeli into uzawufika emakhalaneni esi. Uzawufika nanqwaba emakhaleni. Ungamane wa-highlighter wena wathi unekhala le unekhala. Unekhala. No. Fake DP. Faka phi? DP. And then xa ufaka i-DP uyeke i-DP isebenze. Ungacinga uzayincedisa i-DP. Yeke i-DP ithini? Isebenze. On Friday abadala bendithe kuthi umuntu ofikayo ufana nosana akunamnika inyama eqinileyo. Ngokwesibhalo umuntu ofikayo kulusana funeka umnike ubisi. Umnika ntoni believers? Ubisi. Otherwise ukumnika inyama isixika-xika senyama enkomo uzakomika. Uzawuthini? Bakhona abanye uqomba ufanele sisixika-xika kodwa no. Funeka uzibambe. Uthi kufanelwe lobisi. Kufanele ntoni? Because remember this, nam ukungena kwam kule nyaniso ndandingafuni isigxigagxiga senyama, ndandidinga ubisi. And then as umntana ekhula uya isithi into ezingathi ziba noqini, into ezingathi ziba lukhulu de ofika enyameni. Amen. Are we together, people of God? That means we must have lots of patience. And that's the nature of the Lamb. That's the nature of the Lamb. Uyayivaya iBhayibhile ithi uYesu Kristu bayamthakatha. Bamenza yonke into kodwa he's quiet, patient. Hallelujah. He is unomonde. Not some of us. Thina singabanye abantu ngo-judges move. Ngo-judges kade atsho umuntu azince. Max azince umuntu. Athi chukumise uqhubeka. Chukumise uzabona into elibhinqe ngayo. Akunjalo noSithathambo uyayazi ndithi abahlali behleli nje bafuna ukubonisa into believers. Masibone uKristu manje. Ungabhinqi ngento apha ezasivisa ubuhlungu. Masibone bani? Hallelujah. Amen. You know there are believers bahleli nje bathi yabona uchukumise ukugqibela ndizambonisa abantu. Ezokumosha nje ukubonile. Ekumosha nje utheni? Wathi uzambonisa abantu, that means ukhona intambiso ephezu kwakho. Ayinathixo ke ngokula ntambiso. Hallelujah. Umtyholi ke ngokuselawula. Wathi uzambonisa abantu. Braqaba yayazi ndithetha. Abekuhlaleni kuyatshingwa nje towards ngani. Ndingathetha la language zasekuhlaleni. Le ntwana iyaqhela. Le ntwana iyathini? Uphelile ngokubuza lwana. Uvela ilanguage yase? Le ntwana iyathini? Kanti wazi le ntwana iqhele. Ufuna uyeke ukuqhela. Uzayibonisa izinto ezithile ezanyanzeleka uba iye kuthini? Which means uphumile emendweni. Uphumile? Hallelujah. Seven people of God. Now I'm going to bring this because it's very critical. Then that spirit, that attitude, if you come with it enkonzweni, it means uzawudilishana ne-believers the same way. Uzawudilishana ne-believers the same way because uzawafuna uqhela. And don't know what I'm doing. I don't care lo muntu lomqhela umbhobho. Uqhela tight. Ayifuneki imbeko. Ufuneka inhlonipho. Mamqhela umuntu uthethe nje nanjani ngabuhleli wenu. I'm teaching good, man. Nyaniso. Practical mamutaba. Teaching in nyaniso. Not inso. Wenke uThixo ulithanda kakhe ihlabathi wenzani. Wancama unyana wakhe ekuphela kwamzalelo khona ukuze wena nami singajabalani. And then ithi into ngokwemvelo sibona kunjani kungaphakathi sisoduba sihambe singamadoda somnqiphi lonke sibe nekhona ejobe emva sibe nomoya wehlungu. Whereas ukuthi wenje uThixo ukulithanda kwakhe siphinde siphikise lo. Hallelujah. Ngexesha iBhayibhile sitsho mamphulongwane nawe ikota uphinde umyeke umoya oyingcwele
uyongena kwi-uniform yecawa. Naku umoya ingcwele ukota esi scripture kamanye kodwa uyeka ngoku umoya ingcwele uyongena kwi-uniform. Aha, licebo likamtyholi ke elo. But ubabalo lukaThixo lisikhupha kuloo nto. Ubabalo lukaThixo lisikhupha kuloo nto. Uze njengemvu uzosikhupha kokuqhatha. Uzosikhupha koko kuqhatha. Siyavana mos, right? Now, ithi ke manje eBhayibhile phaa, behold the Lamb. Behold, whenever you see eBhayibhileni the word behold, it means there's a very important announcement coming. Kukho isaziso esizayo esibalulekileyo. Isaziso esibalulekileyo. When the Bible says behold, then what was happening after behold? Behold the Lamb. Behold the, and then John clarifies this. It's not just another lamb. This is a special lamb. This is a special lamb. This one has got a specific purpose to come in. He's here not to bleed with everybody else, but to take away the sin of the world. Hallelujah. To take away the sin of the world. I want to show you some characteristics of this lamb. We are going to go on that would be great. It's the nature. Jesus Christ took the nature of the lamb, and the messenger says we also should. If Christ took a coat, we should also display the nature of the lamb. Not just as believers, we must display the nature of the lamb. We can't be touched to move. Hallelujah. Nature of the lamb. And now, how is the lamb? The lamb is sacrificial. Sacrificial. Senyenzwa for it. Senyenzwa for it. Okwesibini, ithobekile. The lamb ithobekile. And then when we talk about this thing, unfortunately, sicinga igusha phaya ebuhlanti, nasicinge thina ezigusha zikaThixo. Yakhumbula mos iBhayibhile inendawo ethi my sheep hear my voice, and they don't follow the stranger. Ezam izimvu ziyalithini? Iyavakala mos, right? Yeah. So the moment ungaliva ilizwi ithi wena akuyiyo imvu kaKristu. Siyavana mos, right? Because ezam izimvu ziyadazi kwaye ziyaliva ilizwi lam, azilandeli stranger. Aha. So the key thing is it's meek. This animal, lamb, ithobekile. In fact, in the family of animals, the lamb is the meekest animal. The lamb is the meekest animal. And then I'm going to get to the lion, but let me give you this. Then the lamb is the meekest, and the lion is the king of the jungle. Hallelujah. And uYesu Kristu uze neza nature zoyi-2 kuye. Inature yokuthobeka, that's why ethethwa ngokutyakala. Wathini? Wathobeka. Wathi, let it be according to thy will. Let it be according to thy will. Uthi xa thetha, hey, mayidlule. Anditsho mos uthi uYesu Kristu mayidlule. Iyatsho mos xa ushiya namazwi asixhenxe. Yenye into ekikhokhwele kuthiwe mayidlule. But aphinde athi uYesu Kristu kodwa ingabi yontando iyavakala mos, right? So uYesu Kristu uyabonakalisa phaa ngoba uvumela ukulawulwa. Uvumela ukuthini? Unemvelo yegusha. Unemvelo yemvu yokuvumela ukulawulwa. Sikhona lapha ekhaya. Because akhona amaKristu angafuniyo angalawuleki. Ubeka le libeke la. Uthi uthi my brother, uyayazi ndithetha about athi mna ande uyazazi uba mna ndimbani. Umntu xa engena nature yemvu ene-nature yebhokhwe ude lahlekelwe bubuyela afuna ubuza ebantwini uyandazi uba ndimbani.
Hallelujah. Manibuze bahlalini, yamanje unomsindo ukuthi uyaphambanisa. Uyathini? And from the former Christ aphambaniswa ngamanye amaKristu. Which means ulahlekene nemvelo yemvu. Hey my Lord. Ulahlekene nemvelo yentoni? As I said from the start, this one is teaching service. So I want us to really think about this. Singayiphethe isiphakula projector ize kuthi. Ize kuthi. Hallelujah. Uyayazi manje ngubani? Zambonisi. Kutsho nina mos. Ngizamthini? Ubakhe nje. Zambonisi. Hallelujah. Sevakala mama John. Yeah, batsha bahlali. But Zabonisi. Now, let's go. What does it represent? Okay, but man, submission. The one that is submission, when you submit, it means you are obedient. When you submit, it means you are obedient. And the Bible says obedience is better than sacrifice. To make nature ka Kristu. But la nature ka Kristu funeka ibonakale apha kuthi. Hallelujah. What is the opposite of obedience, Brother Vian? The opposite of obedience kukujijila. And then the word in English is rebelliousness. Rebellious. Yes. Being rebellious, it means uvukela umuzi, uvukela authority, uvukela uphatho. And the Bible says the spirit of rebelliousness is the spirit of witchcraft. Hallelujah. Umoya wokuvukela umphathwa, umoya wokugqirha. Umoya wantoni? Which means sinamaKristu aphethe iBhayibhile are rebellious angawo amawiza. Can I teach the truth? Hallelujah. Which means namaKristu aphethe iBhayibhile acinwa hallelujah namagqirha. NangamaGqirha apha eGwadani, ngamagqirha lapha aphethe iBhayibhile. Nangamanye amagqirha enithengisela amanzi. Hallelujah. Amanye amagqirha anenyukisa isikipa nobuso babo endaweni kaKristu. Siyavana no people of God? Are we together? Amanye amagqirha afuna nimka eSouth Africa niyotsho eNigeria, niyofumana eNigeria amandla. Whereas uThixo Yesu Kristu izani kumnina nonke nesindwayo nibulalekayo. Saninika ntoni? Iyavakala mosini. Go uyotsho eNigeria for what? Amen. And now here's a powerful thing. I'm going to say this without fear or favor. And here's the thing, Brother Auto. There are people that are in this country from outside this country that claim that they have God that does things that are not done in South Africa. They say, hallelujah, everybody's a prophet. Everybody's a... Some of these people is 19 years old. And he comes across and he says, he's a prophet. Amaxhabaza nangawe ngakhulu. Nihambe nolandela la mntana athi unguprofeti. Athi ungundoni? Unguprofeti. And uyabonakala uba umntana akayikho le nto ayenzayo. And some of them bathwele. Benze njani? Bathwele. Baninxelise ngoba ugqirha. Ni-end up nilandela laa nto uba uhleli nje ufuna uxelwa wena mntu omnyama kanti chazela iindaba zam. Uhleli nje ufuna uchazelwa indaba. Abe lo mntana ene-anointing kaSathana ekwazi ukuchaza indaba. Hayi my God. Ikwazi ukuchaza ntoni? Ichazele kangokuba bakhe yathi uyabona phaa ngamela luphangase left ingathi umnyamana unkomathize umamkholombana. Umamkholombana konke evekele kangandibulisi. Kangethini? Kangibulisi ukhona uba nguye unyanisile uprofeti. Amen. Hallelujah. Now I'm teaching the reality here of focusing on Christ, not on a man. Not on a man. And then you'll find these people, believers, and I'm saying this with humility and love, that sisizwe sethu sizokwazi ukuthi sisinde from this deception.
to focus on Christ. And then they will go to this person, this piece of paper, and then my Lord. Siyavana was right. And then you tell this storm is ubeke fridge ukufuna akho unatha ufuna ukubona isistorm uma uhlasilela hallelujah. Not just aggressive. Sikhona lapha endlini. Andifundise amagama abantu busy la. This storm is coming because umane umula pha. Then the Bible says when you worship anything other than God, you are in idolatry. Hallelujah. You are in idol. So then first of means that are engaged in idolatry. They are worshipping idols. Which means what we better Bible akohlukanga uNkulunkulu inkomo. Niyafana. Niyatshela? And according to the word, anything that you worship and take the place of God, that becomes your idol. That becomes your noma isisimilo sakho, noma imali yakho, noma ifriend yakho, noma intoni yakho. If it takes the place of God, then that's an idol. Which means we are engaged in idolatry. Ukhonza izithixo. Akukhonza ithixo. Ukhonza ntoni? You're the focus ya unyaka wonke mamuthambo. Ithi focus akubani na? Yesu Christ. Was ezinye izasibizanisa. And then these people that will come, lezihlambu uzithola xa unokuthi uqomba hey ingozi. Hallelujah. Iyavakala mselo right? Lebhuku ngathi lephengana bathi ngephengweni yokuthopha izakho. Ithi fu. Then abantu bajunyelwe nomfo. Hallelujah. Yangena incebo kaThixo. Yangena intoni? Incebo kaThixo. Lecebo ayixoki ma. Hallelujah. Lencoko bayithini? Ibizwa uThixo abathathu. Ityisa abantu communion kusasa. Ibathi ndiThixo ngeuniform abaniki Kristu. Hallelujah. Then the next thing lencebo ineRobin imali kasasa lokugqibela. IneRobin imali kabani? Kasasa yokuthini? Soze ayifumane yam yaya ma yaya. Yaqosa soze right. Hallelujah. Soze bayive yam. Akayi khapha esiya nakasekwasabo. So excited. Glory to his name. And about to ziyarobha uyikhuphe ngombolongo. Uyithi? Uyikhuphe. Uthi zabasathini lesicanga impilo. Am I telling the truth? Canga ntoni? Canga impilo road. You know, Sister Cora, who got a lot of spiritual maparas. Spiritual maparas. I'll clearly go. Yeah. Can I show you something just for 2 minutes? I'll show you something and then I'm going to close just now. Here's something that happens. Emhlabeni kuthu imimoya emingaphi? Omnye ngokabani? OkaThixo? Omnye ngokabani? Kwaye le mimoya ngokwezibhalo ithi iBhayibhile isondelelene. Le mimoya yenze njani? Isondelelene. Kanti if binokwazi ibingazokuthi ilahlekise nje inkitha yodwa, ibizalahlekisa nabanyulo abakaThixo. Ngezikamdali ke onyuliweyo uThixo akalahlekiseki. Hallelujah. Onyuliweyo uThixo akathini? Akalahlekiseki. This is powerful. And then uyafumana ukuthi lo moya kaThixo sokuhamba phambili wenze loo nto yenzayo. Lo kaSathane uhleli nje ufuna ulinganisa. Lo kaSathane uhleli ufuna uthini? Ulinganisa. Njengoba vuyani. uThixo owavula ingcango kuqala engakhange asebenzise isandla entolongweni eyayigcine uPaul. Yayigcine ba? uPaul noPetros. Yabo? Bephambi unoSilas. And then baphuma kungekho umuntu uvule. Iyavakala manje. So uThixo wabethi camera yezulu kwakho light ethi xa ucross la light icabo lithi bathini? Bavule.
That was God's design. Usathana wayikopa. Xa uyabeka inamba kuminyango uthi xa uhamba pha. Uthi ngekangeni. Uthi izulu. Hallelujah. Usathana uyikopile mawuthi. Usathana uyenza njani? But usathana uyabhidwa kuba kwi-load shedding. Masube kwi-load shedding uyawuthi uyamubeka ngentloko ayivuleki because i-load shedding. Kanti amazulu eyawo ayina-load shedding. Akalala kuzele umgcini kaIsrayeli. Sikhona lo people of God. Nazi indaba zezulu manje zezulu. Indaba zantoni? Zezulu sister bani? Mayibonge Nkosi. Usathane ehleli nje uyathini? Uyalinganisa. I-copycat. Dizisa lento kuthi ke ngo-believers ukuthi wena ube original. Ungenzi into okusenziwa ngabanye abantu. You must be convinced and convicted ukuthi ndiyamthatha uKristu ngokwenene, not ngabantu. Hallelujah. Because if you copy what others do, then xa bengekho ushiye uthini. Hallelujah. So that's why you must have a personal relationship with God. Personal relationship with God. Fully better. So lemvu, brother, but lemvu is submissive. Is obedient. Lemvu is submissive and is obedient. Let me show you this one question. Obedience means you do what you are told to do, even if you don't understand it. You will ask for explanation later on. Oh my God. You do what you are asked to do without even understanding, but because you are honoring the authority. That is obedience. That is what we call it. Later on, so many times you say, "Lado undenzisa yona." Sendenzile ke God, and amazulu are happy. Iyavakala mosana right? Ndifuna ukubonisa namhlanje into ethi jonga uElisha uhamba noElijah bawela umlambo. Lamlambo umlambo weJordan. Iyavakala mosana right? Now ngaphaya uElijah ushiye ingubo yakhe kuElisha. uElisha ufumene i-double portion kamoya kaEliya. Uyabuya uElisha ubuya kwakulamla. Uthi uElisha uphina uThixo kaEliya. Iyavakala mosana right? Uthi kwesa story ke ngoku brother Brenham brother Vian uthi uElisha i-job yakhe was not to find out from God how is God going to open the Jordan. His role and responsibility was to go to the river and get to the river and say, God, I'm here. It's your job to open the river. As a believer, you don't have to figure out how is God going to do this. Your job is to believe and go to where God says you must go. When you get to that river, don't try to figure out how you're going to cross. He is God. He knows how to open the Jordan. If he can open the Red Sea, Jordan is nothing. Hallelujah. So then I'm saying, I don't mind what Jordan or Red Sea you are facing today. But if you put Christ ahead, he will open the Jordan for you. Hallelujah. And then remember, Mom, see that the word Jordan means death. That river was a river of death. But because Christ was there, nobody died. Because Christ conquered death. Hey, makakwezi mandiveze mandle. Xa esithi uYohane nanso imvana ethabathela kuyisusa isono. Utsho eme kwindonga zomlambo waseJordan. Ebona imvu isoyisa ukufa. Ngoba lo mlambo weJordan uthetha ukufa. But uYesu Kristu ufika symbolically ezobonisa uloyiso ekufeni ngokuza njengemvu. Amen. That's what the scripture is about. Ayon told me, hey, Simon, this bad. That's not as food is nami. Amen. Hallelujah. That's not food is steady. Singamele usifunde ucela uThixo kaThixo ndityhilele lento ngifunda.
So the lamb is submissive. The lamb is obedient. The lamb is obedient. Now that's what this thing is about. I'm trying to just the lamb. And then you'll actually find no redemption without the lamb. Akho kuhlangulwa ngaphandle kwemvu. Akho kuhlangulwa ngaphandle kwemvu. I think that's powerful. And evil generally is harmless. Evil generally is harmless. Ayinabungozi evil. Evil ayinabungozi I'm bringing this to us now, believers, that it must not be just theory. That we cannot have a situation where ufana nalanto ukuthi ayincane. Yabona incane ihleli nje inensibe ehlabayo. Inensibe esithini? Ehlabayo. Kuba kwachukunyiswa ngumuntu yabona? Ne-prickly pear. Uyayibona prickly pear? Itolofiya. Ameve etolofiya. Ungabi umzalwane ongameve etolofiya. Hallelujah. And now here's the thing, it's harmless, right? And evil is dependent on its leader. Evil is dependent on it. Evil can be led. Evil can be. Evil is loud. It's cocaine. Evil is cocaine. It's loud. Evil is loud. Make it a personal thing. Ukuba uyivu uyakhokhela uyalawula. Khokheleka fundiseka. Hallelujah. Khokheleka fundiseka. And I think this part is wonderful. The messenger says, a lamb has no great thing about him, but one thing, he can surrender what he has. He can surrender what he. That's what the lamb does. I'm closing with this one. The evil, according to the my verse wool boy. According to the my verse boy. Imvelo yayo. Imvelo yayo kuthini? Noma uzozichebile igusha. Noma uzozichebile uthatha ababoya babo bekuthengisa. Kwisizini elandelayo. Obaboya beyathini? And imvu ngexesha icheba itshilo ngosisibalo ifana negusha phambi kwabachibi ithe cwaka. Sikhona right? Ithe so ngexesha ichethwa ayikhalazi iyazibikela. Yabona uThixo xa kusebenza akusebenza nange-teaching le sometimes nangentshumayelo ezi akusebenza nangomnye umzalwane nangomnye uthatha vuma usetyenzwe. Hayi wena sikhona people of God vuma uthini usetyenzwe because xa usetyenzwa uzawuveza better quality. Uzawuveza better quality. Ayizolunga into yoba imvu ingachethwa because obaboya uzawuba mdaka, uzawubophana, uzawuqulungana, ayizoba sempilweni, izawugcina ubumdaka. Imvelo ke ngokuthi funeka ithini ichethwe because xa ichethiwe iyacoca. Ikwazi ukuphefumla nakakuhle neskin. Kuvele uboya obutsha. Kuvele uboya obunjani? Masimvumele manje uThixo azichebe into zayizolo. Azithini? Azichebe manje namakhatsha ayizolo mawachethwe manje. Namona wayizolo makathini na ngikwazi. Makachethwe kuzovela uboya obutsha uthando. Amandla nenkuthalo yokuthandana. Hallelujah. Siyavana people of God. Vuma uthini? Uchethwe. Hayi ngiyithanda lento. And then ngexesha ichethwayo imvu ithe cwaka. Itheni? Ithe cwaka. Ayimane sithi hayi lo yekanti xa ushumayela kungakulingi ukuthi ngishumayela ngawo. Ucingisa ngihlupha lo. The more sithi ngishumayela ngawo nikona sithi enkosi thini. Ngoba ndisangazishumayela ezitulweni apha ngeke. Sizoshumayela ebantwini. Abantu banewari xa umuntu esithi hayi uThixo uthethile nabo aphele lapha angakhalaza. Ndiyathanda mina bakhalazayo indaba ukhalaza kanqane ukhalaza kodwa uthethe ngami namhlanje ndithi haleluya. Wenza uthetha ngabantu guys. Kanyanzeleke bathethe ngathi.
Iyavakala masena, right? So xa uThixo echeba sukukhalaza uba uthanda echeba namhlanje and xa echeba igusha ilaliswa ngecala iphinde iguqula ngecala. Xa uThixo ebhizi ngawe uyakuphethulula man. Uyakuthela uThixo uyakuphethulula kulalise ngecala awuphinda kulalise ngecala. Ube nendawo ezikhefu lo Thixo uyandithanda awuthanda wayibhala. Hallelujah. Siyavana most people of God. This thing is powerful. Yes, uba igusha ayisebenzisi ngokwayo laa muntu esetyenziswa ngabachebi. Zikhona izinto ezivezayo wena ezingazonika zuzo wena zizawuzuzisa omnye umntu. Iba inzuzo mani komnye umntu. Iba inzuzo. Kufuneka kufika ixesha apho when you don't pray for yourself, you pray for somebody else. Are you with me today? Don't always pray for yourself. Pray for Kosani, pray for Msila, pray for Taba, pray for somebody else who's a volunteer how he blesses you. Are we together today? When I preach this truth and close just now, now you'll find that I was those vineyards. I was those vineyards. But agabe sithi yo imdaka lebusha isikwazi fit no uyayisebenza yethi uyayisebenza and akho uhleke enye igusha akho gusha ihleke enye igusha akho gusha ngoba zonke zinomfilo. Hayi my God sonke ngomphongwane sithandwe funeka nesifinyiswa ngamazulu every Sunday simane sifinyiswa ngenye ixesha asifuni asithini asifuni kodwa funeka sifinyiswe. Now, akwazi ke ngomuntu ubona isiphende kulo, umuntu ubona isiphende kulo, umuntu ubona isiphende kulo enkosini kaThixo. It means akuconcentrateanga kowakho umveli yakho. Hallelujah. Siyavana people of God. Zayeka ukugusha ke namhlanje brother bathi. A lamb has no great thing about him, but one thing he can surrender what he has. Surrender. Give over. Hand over what he has. So when you say, and if God has gifted you in any way, whether it's by preaching, whether it's helping in one way, whether it's singing, make sure you sing for the glory of God. Hallelujah. Whatever you do in the house of God, whether it's cooking for a community, do that knowing I'm doing this for the glory of God. Siyabona people of God, awuyenze ubonwe ngabanye abantu, uyenzela amazulu. Uyenzela sikhona mosabendlini. Hallelujah. You know, sometimes here's the thing, Sister God. Sometimes you do something for Mama Polongwane. Ayithatha umuntu Polongwane angatshoneli mdaka ukuthi inkosi. So I'm teaching you ukuthi don't worry about inkosi wakhe because amazulu ayabona. Ewe ngoba senyameni ikhona la nto wathi kodwa njani manje Mapolongwane angatshoneli mdaka. Bakhona la nto ezungu. But I'm saying to you, overcome that and say, amazulu aya bendingayenzela inkosi, bendiyenzela glory of God. So you gonna say, I'm teaching at a pastoral level now, not just le mvula lena ithi mfa azongena amanzi. Azodina amanzi? Azongena. So ndifuna sonke sibe nemvelo yemfu. Sibe nemvelo yantoni? The next time, something like a dove. And the dove speaks of the Holy Spirit. The dove teta, yenye enoxolo. Yenye enoxolo. Then the other one is teta is the lion. Is the lion of the tribe of Judah, Christ himself. And then the other one is the eagle. The eagle has got a vision and the wisdom. What is it to say good? What is it to say? Because it's not says align with the gospels. Says sithethe ngazo sithathe lezi creatures they are around the throne. The four living creatures around the throne in the book of Revelation. Hallelujah. Sizobona each of those creatures ithethe uthini imele ntoni. Enye yazo ubuso bendoda. Enye yazo ubuso sathetha ngalo wisdom yomuntu. Isithathe yosibeka. Isithathe yosibeka and Lord inkosi isinceda izasithatha apho isizwe kumatyweni asixhenxe. Sizomkhipha uYesu Kristu kwi-7 church ages.
with 7 seals. Oh my God. IBhayibheli imandi. Isibhalo sithani? Simandi. Khaya sisifunda singaphi? Sisifunda sitheni? Singaphi. Our heads are bowed, our eyes closed. Nosithobela inhloko sibalamele. Hallelujah. Nkosi ibe nathi. Uyafika ngithatha imic lapha. Our heads are bowed, our eyes closed. Hallelujah. We're going to close in the word of prayer just now. Oh yes. Christ has got a lamb-like nature. And we are told by the scripture and the message of the day, we also have to have the lamb-like nature. Also, we should have the lamb-like nature. Sibenemvelo yemvu. Sibenemvelo yemvu. Akekho fana nawe. Akekho fana nawe. Akekho
See